Россия телеканалда Карачай Черкес Карал телевидениены Карачай бөлімі «Инер ашқы болсын республика» деген беруін башлайды. Бизнес-студия біз қарқыруда милетіні сый келтірген мақтаулу адамлар бұла байды. Политика жамағат қолықчыла, врачыла, устазла, белгілі спортчыла, әмді фахмулу артистлі бізге келгеллей тұрадыла. Аны тұшындауа біз халқыбызны ашқы адетлерін үсіннен хапарда айтабыз, сюжетлі да берулі да көргізебіз. Алайды да бағал қараучыла келгіз башылайық. Иңір ашқы болсын республика. Мені тауыны төгерегінде жашаған милеті бізні келечілеріні жашауыны көре ат болғанды. Ат әр кішіні қанатыды деген сөз жүрейді халқыбызда. Қарачай тұқымлы атыла кертісі біледі чыдамлы, тау жерледі айланырға ұста болғаларына көп адам шағатылық әтерікті. Қарачай тұқымлы атыла бұла байламлы, жігіт жашыларымыз көп түрлі мероприятияла әткенлей тұрадылы. Көп болмай Қарачай атыла бұла мини тауға чыққан жашылаға сый бере Қарачай шахарда жиылу болған еді. Аланы иелері атчылыққа керті жүреклері біле берілген адамла болып қалмай, Қарачай тұқымлы атланы болымларын толысы бұла сынарға кереклісіне борч салып, аны толтырғандыла. Аны ызыблауа милетімізіне ем әрі жерлеріні бірі оғары мараны башында аңа аталып, ат чаптырудан әрішуле де болғандыла. Таулы халқыбызны бұрыннан келген Қарачай тұқымлы атларыны сыйын мұндан арыда шығарыр үшін бүгінлікте де атчылық па күрешкен оңғы жашыларымыз көп келе. Алы харқыру да атланы сыйларын кең жайылырча, аланы шыдамлықларын сынағадылай, атлыға сүйметліклерін білдіргенлей тұрадылы. Мабу ат чаптырудан әрішуліге мара өзенне жаш төлісі қошылған еді. Милетибиздин ичинде оңлу болумлу жашла көп келе. Аллай адамланы күчлери биле көп ашкы иште этиледи. Бу эришүүлөнү кураган алчакланы ханафи малчылык да күрөшүп кеси кыйыны бла уруна жашап келеди. Ол уулуу үйдөгү өстүргенди, аланы барына да баш билимле берип, бүгүн ала да бирери бирер жерде уулу кулуклада ишлейди. Эртеден да малчот бла күрөшөбүз. Ат чаптыруу кайдам бүгүнгө дерде деп турганбыз. Бүгүн да мабу жашлага тап бо мини тауга чыккалага атап эте турабыз бузга чыкканы. Жашыкланы көлөрүн кетейик атлага кыкарарла кайдам күрөшүрле атчылык була деп аны була күрөшө турабыз. Анын үчүн башлаганбыз биз мени. Барсы да атла элден деле. Марелин атлары да жашыкла кешлери карап тайлыктан өстүрүп Қарачай тұқымлы атланы чыдамлы болғаны күчлүлүгүн саулай дүнияға да белгиледи. Аны сыйын мындан арыда мийик чыгарыр үчүн жаш төлү атчылыкка күрөшкенлей турадыла. Борис, сен атла бла күрөшесе, Қарачай атланы каллайга санайса, сенин көзүң биле ала каллайдыла. Мен көзүм биле койсо, эң мирде да Қарачай атланы атап жүрө белгилүү болгонду. Аллах айтса, биздин атладан бир атланын ичинде лидерге санайма. Аллах айтса, бүгүнкүндө молодежь, кесигиз көрөсүз, спорт, атла, Аллах бизни спорттан, атладан айырмасын. Бу ишине улуу маанасы болгонун билдире, хорлаган жашыланы алгышылап, грамотала да бердиле. Бул жумушла не кадар да көп болсола, Карачай атыны аты сау дүнияга мындан ары да кең жайылыкты. Республикабызға сый келтірген жамағат барды тең сүйген, белгілі халқ деп сөу ансамбльді Эльбрус. Ол жаңы жылыны алы бұла кесілеріні жаңы әмді әрттегі теп сөулерін барығызға да көргізірге ізлейділі. Қарачай, Черкес, Қырал, теп сөу ансамбль Эльбрус. Ма 40 жылға жуықлашып келеді. Мабу ансамбль Эльбрус бізні милетлері келечілерін қуандырғалы. Бізні республикабызны ішінде ем алчы ансамбльлер бізні бірі. Республикабыла қалмай, саулай милетлері бізні атын түш қыраллада да мақтау бұла айттырған ансамбль біз Эльбрус. Бүгінлікте алакеслеріні ару деп сөйлері біле бізні сахнабызны жарытадыла, адамланы жүреклерін қуандырадыла. Алайды да бу ансамбльге көп түрлі милетлерінің келечілері жүрейді. Аны бұла бірге бу ансамбль Эльбрус шоқылықны милетлені араларында бегітеді.
Эльбрус ансамбль Карачай Черкес Республиканы милетлерине бек сүйген коллективиди. Аңа республиканы визит карточкасы деп таукел айтырға болыпты. Субай қызла ариу тау киімле біле сахнада дуадақла суда жүзгенче, жашлада тау қошлача алай тепсейділе. Алаға қарағаланы жүреклері қуанчтан, көзлері жарықтан толады.
ансамбльны репертуарына Кавказ халкланы тепсеулері кередилі. Анда хар бір милетін да культурасы, тарихи әрі суратланады. Thank you.
ансамблини тепсеучулери биле оркестрини саны 320га жетеди. Бу ашкы коллективге башчылык эткен Фахмул балетмейстер, Карачай-Черкес республиканы искусствосунун мактаулуу кулукчусу Байрамкулланы Исмаилды. Ол халк айтууланы жырланы тамалына көрө кеси курап жаңы тепсеулерди салганды. Бу ансамблини айнууна ол улуу үлүшүн кошканды. Карачай-Черкес республиканы крал ансамблибиз. Анга көрө кеси бизди жумушларыбызды анга алай болот. Айдан буган мероприятиялары, и оңлуу мероприятияларда барында да биз кошулмай болмойбуз. Биз кесибизди жумушубузду профессионал жанынан, хореография жанынан биринчи аны этерикбиз. Былай өсүмү былай ги белгилүү болушу. Бүгүнлүктө оркестрде фахмулуу адамлар иштейт эле. Төрт кобузчу, зурна, сыбызгы, даурбасчула, харсчула, кыл кобузчула түрлү-түрлү макамланы бир-бирине чалыштыра, жүрөккө жеткен арыу макамланы чыгарадылар. Оркестр ишлерин тамам уста эткенлери тепсегенлени бүтүн да бек канаттандырадылар. Не жаныбла да бүгүнлүктө ансамблинин мактауы улуду. Ол халк сүйгөн коллектив болуп бошоганды. Эльбрус атлы тепсеу ансамбльде фахмулу жашылабла кызла көптүлө. Ала тепсеселе караган адамла алага куанадыла, харсбла аланы жаратканларын билдиредиле. Бу ансамбльде тепсеген фахмулу кызлабла жашыланы ичинде Тамбиланы Саматбла, Хубиланы Светлананы айтырга да тыйынчылады. Самат, калай эсиңе келди бу ансамбльде тепсерге, эмне тепсеп башларга? Бу ансамбльде иштегели 10 жыл болады, бу жыл толады. Сахнага чыгып бизге каргалланы жарык бетлерин көрсөк биз да көрүбүз арыу болады. Чепкелерибизди Карачай чепкелерибизди башка миллетлердин да тепсеулерин да тепсейбиз, чепкелерибизди көгүстөйбүз. Культурабызды да өргө көтөрүүгө мадарыбыз болсо бизге андан насип болады. Мен бул ансамблде иштегенде 14 жылдан артык болуп келе турады. Булай иги жерде, булай жүрөгүмө ача билген жерде иштегениме бир да бек ыраазы болуп иштейми, терди сүйүп иштейми. Анеп келген эдесиң тепсерге, сиздин идеиде сенден сура да бар мыла культурага байланылып эткен жашоолорун адамга? Атам культурада көп иштеп турганды, атамдын кичи карындашы да көп иштеп турганды, кеси да бул коллективде иштеп турганды, атамдын кичи карындашы сура. Кесим да, тамандай кечим да, экибиз да бек жаратып Кавказ культураны, Кавказдын культурасынан айрым культура. Мен билмейме, таанымайма, көрмөгөнмө. Сура кесими да аны бир кесекчигинде былай бир аз иштей билдирге. Аны бир кесеги болурга керти сабиликтен бери муратым болуп турганды. Сура бүгүнкүндө бул күнүмө жеткениме керти бек кубанып турам. Ата бабаларыбыздын журту фахмулу адамлар булабайды. Маллай кызлабла жашла бу ансамблде тепсейдиле. Эльбрус халкыбызга сый келтирген, республикабыздын атын мактаулу айттырган аллай коллективди. Милletimizди ашкы арыу адеттери көптүлө. Оюулары, тау тепсеулери, алан ичинде биздин халкыбыздын эң билгили тепсеуи ол абезекти. Абезекти качан тепсегендире? Бурун замалларда, улуу тойда, куанчларда жаш адамла, кызла бла жашла бир-бирлерине сүймөкликлерин, жаратканларын абезекте көргүзгендире. Алайды да Карачайны ашкы адеттери сакланырча, милletimizди аты мындан ары да бурун замалларда ата бабаларыбыздын замандарынан келген ашкы адеттери мындан ары да токтоосуз барырча, бул тепсеуле эмне да жаш дөнүкөрүчө бек керектире.
2021 жыл жетти. Жарсуула ауру харни аманзатты озган жылда калып, жаңы жылыбыз республикабызга, халкыбызга да огурлу куанчылы жыл болсун. Бизге бир улуу келек турулдун асып келсин. Милletimiz кайда да башчы болсун, жетишимдер да көп болсун. Улуу Аллахтан тилейбиз. Милletimizге бир улуу насып, улуу келек. Алайды да Мурат, кел башлайык. Башлайык. Мурат, сагыш эткен мен да. Бир канатыбыз умут болуп, бир канатыбыз мурат болуп, ар бир бизге караган адамланы да, милletimizдин да ашкы муратлары толсун. Аңлаган басы мурат айтырбыз дегениңе, Малайга ба чакыргаз дегеним, барыбызда таныган, барыбызда сүйгөн Карачай Черкес Республиканы сыйлы артисти Катчиляны Руслан. Хош кел, Руслан, хош кел. Сау болуңуз, сау болуңуз. Бек куанчылыбыз бүгүн сени көрүүгө. Руслан, калай жүрүңү, сауга этериксе бүгүн бизге карагалыга. Багал караучулар, кертиде бир канаты умут, бир канаты мурат деп булай сөздөрү айрыча жырында керти алай жүрөктөрү арыу адамга жазгандыла сөздөрү Тамбилян Рустамны, макамы Батчалана Лидияны. Алайды да багал караучулап сагатта Катчылан Руслан сизге бу жырын таза жүрөктөн сауга этеди. Умут болса муратта бир болу. Үзме чыкта умутуңа керти бол. Түштө көргөнүн күнүңдө да бир толу. Кашырмайын узап кол. Умут болса жашарга барсын да. Сакланып урмаңа сыртыңы. Умут үстен жазууга болур чырмау. Умутуңга аттыр аюу таңыңы. Бир канатың умут, бир канатың мурат. Мийиклеге учурсула сени. Кетерле, дамлала келерле, хавада издерсе мени. Бир канатын умут, бир канатын мурат, мийиклеге учурсула сени. Бүгүнле кетерле, дамлала келерле, хавада издерсе мени. Жашауда татуу бар. Тусуз кантны азда болмайт татуу. Умутуңга кесараңда ойма жар. Умутуңу көгөрчүлөтүп учур. Умут болса муратта бир болур. Үзме чыкта умутуңа керти бол. Түштө көргөнүн күнүңдө да бир толу. Умутуңу качырмайын узап кол. Бир канатын умут, бир канатын мурат. Мийиклеге учурсула сени. Бүгүнле кетерле, дамлала келерле, хавада издерсе мени. Кетерле, дамала келерле, хавада издерсе мени. Бир канатын умут, бир канатын мурат. Мийиклеге учурсула сени. Бүгүнле кетерле, дамала келерле,
мені. Бір қанатың ұмыт, бір қанатың мұрат, Миклеге ұшырсула сені. Бүгілі кетерле, дамлала келерле, Хауада излерсе мені. Бүгілі кетерле, дамлала келерле, Кетсе кетсин, кери кетсин, алай ашыға есе жашлык. Тузай таза зумрат. Арабин Аллах, былай бір заманда кете бара, адамлада қарт болмай, хаман былай жаштай тұрғы арабин. Барынды кемадар. Білемсе, Мұрат, барды. Тоқланы Мұратыны жашлык деген жырына көбірек тыңласақ, адамланы жүреклері да жаш тұрыр, бізге қарағалланда көллері көлтүрілір. Та, ал есе сора тыңлара керекті. Кел, чакырайық. Алайтты олар түстіпіз, бүгін біздің біле біргеді. Хош кел, Мұрат. Ассалам алейкум, жамағат. Күнде күніңіз абай болсын. Мұрат, бүгін бізге қарағалыға қалай жырыңы сауға тергезілейсе? Бүгін жаштық деген жырын сауға тергезілейме? Жырыны жазған Тамбилан Рустам. Қарағалыға да Аллах саулық берсін. Бұл жырында таза жүректен сауға теме. Алайтта бағалы қараушыла, Тоқланы Мұратыны жашлық деген жырын таза жүректен сізге сауға етеміз. Кетсін, кері кетсін, алай ашыға есі жашлық.
Мурат, білемсе, бізні белгілі жүршіліз, Катчыланы, Робертіні, жүрлары бұлай жашқа қартқада бірше келешеділе. Некте баңлайсы сен? Енді бұлай қарасақ, табиғатыны үсінен да жырлайды, милетін үсінен да жырлайды, сүмекліктің үсінен да жырлайды. Сораңызға қалмай, қар не түрлі қызға да бұлайды. Сауғы етіп, бұлай ашық жүректерін. Атларында етіп дейсе. Атларында етіп, бұлай әрі жырла сауғы етіп, арабыла мүлетімізді күшілер. Білемсе, Мұрат, маланы ішінде Робертіні, Катчыланы, Робертіні сүймекліккеті аталған жырлары артықта бек әрю көрінеділі, адамланы көрілерінде көлтіреді. Алайды да, ол артисті бізді бүгін Мабут Аурухлы жүрді қонақтады. Хош, кел, Роберт. Роберт, ма бүгін бізге қарақаллаға қайсы жырыңы сауға етергезілейсе? Маға алтын алшыла, бүгін сізге сауға етергезілеген жырым, сен шақырсаң деген жырды, анақтары, қалп сүйген, қалп таныған, Тамбелян Қаспот. Ол жырыны сізге жаңы жырла сауға етеме. Жауса да жауса да бүгінлі тоқтамай, табиғат тұрады жауынан той алмай, тұрған кебек көлім тоймай насыптан. Қорқмазым жауынлар бораннан қардан да, сен шақырсан өтері кедім жардан да, сен шақырсан кетмез едім қатыңынан. Қорқмазым жауынлар бораннан қардан да, сен шақырсан өтері кедім жардан да, сен шақырсан кетмез едім қатыңынан. Атыңы айтама жуап таба алмай ма, бұл жашау теңізді сенсіз жүз алмай ма, жол айыр алмай ма, жоқты қыблама. Қайры қарасам да сені көр алмай ма, насып жұлдызымы көктен үз алмай ма, ашқы мұратыма сенсіз жет алма. Шыңа ешерім, айға міндіріп сені алып кетерім, гүлліден қала ішлер едім саңа. Арусай кесе бір сөз таба алмай ма, сүйеме күйеме сүймей қой алмай ма, еріккенме сенсіз түбей мен таңам. Арусай кесе бір сөз таба алмай ма, сүйеме күйеме сүймей қой алмай ма, еріккенме сенсіз түбей мен таңам. Сыбым жер қуған бұлып шат-шат-шылат, сүймеклігім салвай милетке айтылат. Қайдаса, қайдаса менім өлігім. Милет білген сүймеклігімі білмес шат, дүния көрген жар суларымы көрмес шат, қатымы соқырмы сені жүрегі. Дүния көрген жар суларымы көрмес шақ, қатымы соқырмы сені жүрегің. Жауын тамшыла терезені жуалла, аңымы сағайта сағышқа бұралла, көз алыма келет сені сыфатың. Жауады, жауады бүгінлі тоқтамай, тұрама, тұрама ызыңы тап.
чат муратым. Багалы караучула, биздин берүүлөрүбүздө иги хабарла, кубанч жаңылыкларымдан арада көп болсулла, сау калыгыз, эсен түбөшөйүк, эң ир ашкы болсун, республика.